Ambo ko gunung timbunan pane, budak awan orang tak pandang. Sumarak langit tujuh lampi, pamenan bulan matahari. Nasib nan tidak samo bayak dah. Helena, sabaleh tahu nambu menunggu. Selama itu puluh kerangko tinggal tabangkalai, lapuk di simpang penantian. Maleman, kalau cuiku bantu hari, nampaknya hujan bak rasu sampai patang. Bak aku kami pulang saja, Mak. Tunggulah sebentar lagi. Agaknya kau ku lupa je pituah orang tua ya. Pituah apa, Mak? Gaba-gaba di laman tangsi, di balik toko orang terusan. Sabar-sabar malah menanti. Hujan je panih berbalasan. Ai, Mama padu saja. Menumpang kita dua, Maleman. Ayo, masuklah. Datang dari mana, Ustaz Teriko? Datang dari Mudia, Mak. Kami sajalah ke dalam lapau. Tampiye si Dantu. Jadi, Mak. Minta rokok sebungkus, Mak. Alah, nak doa menaruh nama bungkui doa kakak tu Keretek lain? Lai, tapi lama buka indah bawa. Oh, anda apa? Ada itu. Asalkan lay rokok kesayangan, balik batang jadi yo. Pendeknya dan sesuai je salero yo. Tentu yo. Menampang lalu seketik dia. Biarlah Ambo tolong membiarkan. Terima kasih. Iya. Baru bisa sebatang kok, Mak. Kau pitihnya? Yo. Berterima pitih ke sana. Kau tak lagi jadi juo. Mak. Ndak begitu dah. Ambo ada perlu kau lakang sebentar. Jadi meninggal duduk ambo dulu. Jo maaf ko yo. Jadilah, Mak. Kalau ndak salah, ikut si Lena. Lupa dah Jambo. Lupa enggak. Tapi agak ragu. Pati udah ragu. Indak disangko kita ketemu balik di lapau kau. Lai pulang sanang saja dah. Alhamdulillah. Berakai doa. Salam teragak, Cik. Lama-lama dah. Nampak dia orang sagan awak. Kalau ndak ada orang menampak, bah. Alun tak rubah-rubah juga ya. Sadonyo tatap buat nalamu. Alun berubah. Lena. Lupa si Lena sabaleh tahun yang lalu. Dilapau ko juga dalam hujan serupa kini payung babungo jadi sasi. Ican di kana-kana juga dah Herman. Di kana apa kagunonyo tak singguang luku nan dahulu. Kisah nan lama lah balipe. Padoso kita menyambutnya. Lupakanlah. Mungkin saja bagi orang lain, Le. Tapi bagi ambo, sedang piang buat je talang iliahkanlah buah jawi-jawi, tak tumbuh di penarian. Jajak dia ia kau tak hilang dia, kunulah bakeh dalam hati, baanya ambo melupakan. Ketahuilah dah. Koto gaik jo tabik pala, tigo jo kampung ano kado. Bungo rogek kabunlah tinggal, tak mungkin kumbang balik inggo.
ayun tobatu Tak kalau mulainya asa tajalin kisah nangko, sangke hujan samu bataduah iyo delapau matan leman. Sinang basambuang tali kasih nan pernah putus dahulunya ulah de untuang nasib jua. Sawajah nan laki-laki si Herman namu panggilan. Anak rang solok san yang baka baru mencogok dari rantau. Rawi rancak potongan gagah awak paramah elok basu. Masak sapo dek jando-jando paminan mato dan gadih. Konon barito nan badanga, sedan baru beanyo putih alun sebulan dari deler niat pulang mencari supir. Salorong ke pihak nan pedusi, urang nan Jombang tinggi lansia kunyang alun putih talampau sepantun bunga warai pinang. Mambun wah sudut matonyo mandanyo ke rumpun jantung lenggang cualang malang lape. Itulah silena kece urang urus malena namo langkoknya. Jando kambang beranak ciek sumarak ranah kampuang cupa, dahulu bintang di nagari kini mencayo-cayo juga. Kok nak tahu jemanih buah sana, nanti kan dicaca tupai nan bak kelikih si soburuang isi ranum kulitnya hijau itu kami salena kini. Adapun nan bersaki membajak sawah teruko, ialah cowok orang sekampung pegawai terminal kota Jambi jauh hampiannya wakoyu. Alun setahun di pautan kabek urak buhua baungkai tinggal abaniah tinamannya.
kini di bangku kelas 2 Ferry Firdaus Namo Paja. Satantangan si Bujang Herman mencaliak nuriyatih dahan buruang pamenan dahulunyo kini lalapeh tabatali. Mako taniatlah hati nak mencakau gunung maunyi sangka lama. Bata ruak malah pandabangan barasuk puntuang dalam batin nyotikam jajak nantak ipua. Ragulah kini Rosmalena. Arok lai cameh tabau antah kok ruyuang ke jambatan atau jarek titi berakua ulah dek dan betungguan awak namuki ada ulunya. Sebab itu kata kami Joko di kanan dahulu 2 tahun Herman merantau menggungguang janji di genggaman. Pulanglah beliau ke nagari ingin meminang Rosmalena. Namun apa kadayo buruang pipi padi masak dituai urang jarani tagak diratoi dikisai bulu tabang juo. Mako sebalun balik karantau tadanga sudi joda awa betimbang kato mesu itu tak tumpah di dalam lagu. Mangakini dengai dilupakan sajak itu nana kejauhan. Apa salahnya dengai kini ditinggalkan ruswah di hati sansai badan. Udah tua nan pai bajangan damang denai janda bidua kilau tahan rasa kapu
Lena, kau layangkanlah pandangan ke puncak Gunung Talang tu. Kau caliatlah hamparan awan barara nan ba umpamo payung kapeh manyau buki kapanasan. Damai. Sajuk batimpo jo saleso. Iyo dah. Kok dapet pinta jo pintu. Taduah labaa sampai patang para kasanang bumi nangko. Tapi sayang baraso takkan lama dah. Kabik jo buki kabapisah ulah di angin menyibakkan. Ambo tak yakin. Asalkan niat sama bayi tak ada yang mampu membatasi. Hukum alam nan membatasi dah. Ambo ko gunung timbunan pane budak awan orang tak pandang. Sumarak langit tujuh lampi pamenan bulan matahari. Nasib nan tidak sama bayi dah. Helena. Sabaleh tahu nambu menunggu. Selama itu puluh kerangko tinggal tabangkalai. Lapuk di simpang penantian. Tapi bana bak pantun orang dia. Gajah dicupak nala mati di mudiak tinggal bulalainya. Kini tak sabui juga. Kasih apa jawab nan tak jadi. Atiak menyimpan bangkalainya. Kini kehilang lalai saja. Itu tak mungkin leh. Tak mungkin. Tak mungkin kecek udah. Dan talabiah tak mungkin lai. Sebab karangkola jadi pararaan. Serak basirai jalujuannya. Udahlah tahu baritunyo. Para sosilena ibarat cita luntur. Ipek kusui merek lah tangga. Ragi senjang banangnya lapuk. Tampan baganjua karumbengan. Biarlah. Biar baru langkah cucian dia. Walaulah siso kecek orang batin bakanda adik juga. Nah lain buliah diharamkan. Usah ambo dibari haruk dah. Guru aku indak tahu jankan. Pabuai lalu bagamankan. Padoso udah tentang itu. Demi Gunung Talang nan tagak kokoh. Demi lawit sumpu lawih membantang. Ambo indak bakat tu dulu. Percaya. Ulang-ulang udah bapikir. Masak-masak malah baretong. Nyampang jadi paijo ambo. Kasamu lusuah junan usang. Udah ke satu hino sajo. Aso solok duo salayo len. Tiga padang ampe kumpani. Salah banang lai manggilo kok kunun kain sasek ragi. Lah banyak kabun nan basilau marimbo bungo na menjulai. Tapi satangkai sajo nan di hati. Bungoros kambang narang cupak. Ini larun dua di pangkuan. Bungo layu tampuklah kulai dah. Masih di singa paneh patang. Walaupun karyang menggaris ya. Silaru kambo pilih juga. Kalau baitu kasayahnya, tak pulang kabake udah saja. Nan pihak di badan diri ambo, nan bak malaci kudo tajun, mangayuah biduk kailia. Sabalun urang manjujai, kamilah galak dahulunya. Tapi nyampang tibo sudi siasek damurah cacek di nagari, tak tumpu sasake udah. Tentu sumpah bagumam untuk ambo, tak timpo kutuak kasilena. Itu tak guna digamangkan. Dima titiak, dima ditampung, dima mailia dibandakan. Ketahuilah, kita ko di mata Tuhan, indak basibak jo basisia, ino jo mulia milik Allah. Tak ada gadiang nan batuah dia, tak ada tanduk kau mati, tiang kau orang memakainya. Kini ko, walau si Herman baru nak pai, lenala balik inggo jalan, basuo kita di likula buah. Mari sebimbiang toba dua. Herman, untuk samantaro, ikulah jawaban ambo. Masalah padi di Singkarak hari sanjo urang manuai, menyabi sambil menggatur. Kabek sabalik buah sem tak dah, rumit lah urang nak maungkai, udah nan tahu rasionya. Jika hari menjalan sanjo, langit hijau merah sago, rasa putih badan jonya, kasih
tolong banalah udah patimbangkan. Mamuti hariak danau sumpu, singkarak kotonyo tinggi. Bidua usang pandayong baru, kok mau pe lawik memandangi. Mako sabalun Jawa katanga, elok gitu suri ke pantai, ulang bapikia tentang itu. Balaya sakali nangkol, biarlah lawik menggalaga riak gelombang mencaraco pulau Kambo wadang. Baik tu adek laki-laki. Topan jo badai ka mangamuak dah. Ambo siap. Tapi Lena, usahlah hati diparagu. Tak guna pikir dipanjangi. Apapun pandangan orang, gunjang gujirak di nagari, ambo takut. Setapak haram kabakisa, samiyang bapantang suri, baju baguntiang kabajai. Kok mato bisa dipijangkan dah? Talingo dapek di palenga, tapi baasa tantang mandeh jo bapak. Indak mungkin parawik bilah karih nan baru disarwangi. Anak surang jolong baru mah jodohnya indak gadih lain. Anak urang lawang andaleh, kabalai hari singaya. Kok berang ayah jomande dirantau niat disampaikan. Alun kasanang hati Lena. Sungguh. Jawe salah mambu. Udah indak kamu kia. Gunung talang menjadi sasi. Baiklah. Ikara dipagang taguah. Janji kasamu batungguan. Alhamdulillah. Katu sepatah tubana nan bonanti. Lena, mungkin talinteh di batin adik. Kalau ambo main tai dandam, ingin membaleh sakit hati. Pura-pura nak menyubarang di tengah ambo karamkan. Ba itu, Len. Jawabnya ado pada udah. Percayalah, Lena. Tak ada niat nan ba itu. Santano doso kadisingko, ambo tampuah 1000 jalan. Indak menaruh hurang Solo, kabantan ambo carikan. Ambo percaya dah. Tapi namun baalah juo, ambo basalah bagai udah. Urang darek baru mahrandah, bau kia janjang tanggonyo. Janji arek katolah sudah, ampunan mukia dahulunya. Mangkonyo karuah sungai rotan dia. Tandola be hujan di ulu. Mangkonyo mukia di janjian, de ambo hilang tak batantu. Ambo lah dapet ke bahasa iya. Basabab tabokek dari tambang, ulah juaro di galanggang, harap menampin taruh gadang. Iyo kan baik itu, Len. Memang baik itu dah. Waktu itu, ayah si Peri pulang dari rantau. Mako ibarat burung kapatangan, nyotabang Ilya Jomudia, gilo malayang di udara. Babega main taidahan ingin mencari bagai ingge. Rupanya sapihak jomandeh kando. Ulah dek rembang mato juo, pintu Sugiro dibukakan, siria orang ditarimun. Cok tangi sangka ambo cinjang dah, katampek balam dahulunya, sikiki puto tajinai. Sedangkan masuk itu sore udah ndak datang-datang. Kabar indah barito indah, kamalah rato dikirimkan. Maafkan ambo dah Herman. Ambo nan salah. Patui di jinjiang tak ambo agiah tampuak, kadiri tak ambo bari tadi. Sabab baalah dia baik. Awak ketik di rantau jauh, gilo diarak para sayang, kalam bakabuik jalan pulang. Mangko dari itu, Len. Sabaleh tahun rindu tak pandang, kinilah baru kita bangkit. Samo madok tuan kali. Sabaleh tahun toba indak disangko kita bertemu, janji kita do indak berubah, hati di dalam sama lain tahu,
Tiada daun di dalam bunga nanti dalai waditaman dialah banyak bintang halangan jodoh bertemu di ikatan. Pangarang bunga, pangarang siti udara dalam rapikan ruang bunda di dunia banyak papatah si urang mina biarlah banyak bintang halangan lambe jolamu dia lagu like pangarang bunga, pangarang siti udara dalam. Mungkin kabeluta ang salah sambuang man. Sainggo sa tokoh kain dan suah pilih saten jolenan dalam kacau. Tapi dek cadiak baju abinguang babali mereka rombeang nama sembah. Bodoh, pandie. Setan dari mana merayu Herman? Hah? Awak mata bujang badangkang lagak lai tampan tawawo siso pareman menteraga. Ampun Tuhanku, tobat. Dosa apa kami pabuwe ya Allah, mangko kutua sabari nangko. Herman, tolong ayah. Tolong mandehang, tolong kaum, tolong rangkampuang. Tolong apa ayah? Putuhkan hubungan nang Jesulena atau capek balik kerantau. Ayah. Sajak ketik ayah gadangkan. Badidik jo kasih sayang anak surang masa pengajar. Nan selalu salamu nangko ya. Aluna dua mu mendareh. Kunun membantah jo malawan. Tapi dalam soal nan cieko ya. Izinkan ambo bicara. Silahkan. Silahkan betutua panjang-panjang dan simak segala rundiang. Tapi tidak tentang pajak. Ayah. Apa lagi? Maaf. Suruh ikan dulu wati ayah. Nak basuo ayah nan janiah saya nalandai. Lu buat aka taluk bicara. Agak ikato kota dorong. Sabananya. Ayah berang kerana saya. Ambo paham. Lain mau paham mang ya? Tunggu ayah. Nan ingin ambo tanya. Apa ruginya kawin jajando? Nan rugi namo baya ang wiwang. Takah tak laku di negari kabau gadang untuk memurahkan nan bak memantai kijang patah. Tapi hukum apa nan ambo lawan ayah? Kok syarat indak melarang, kok adat indak menagah, undang-undang pun tak talangkah. Hukum mayahang nan talangga tak cecek kawin jando. Apa kok tak cacek Nabi Muhammad kawin jolong je Khadijah? Kalau Nabi nengkang contoh tirulah saja Nabi Isa membujang sepanjang hidup. Itu bukan syariat ayah. Herman, cubo ino cuburan nuangkan nak. Bau menungkui menilantang timbang-timbang labo jerugi. Wa angko anak sebatang. Bakakak beradiak tido si upiak sebuyong sinam. Waanglah pembangkit batang tarandam pahlawan dunia orang kampung pembayar utang ke negari. Dek sabab karena itu, sakironyo anak kandung ditangkuk rando, nan bak kudo mailo bajak matu piruh karang timbago, kamano muku ayah suruak kana.
Paretonglah masak-masak, Herman. Tan sanukare hati menjembo buah jambolah. Tapi tengganglah dahan kata goyang agak idaun kok nyugu gua urek jabatang dan tagaga. Itulah namanya orang bijaksana, Herman. Maafkan ambo, ayah. Kok matu bisa dilampuk ya? Salero dapat ditahan. Tapi nyampang hatiku nalah karena tali jantung yang ditembaknya. Kamana ubek kali cari ya. Nan kini dia tuo biarpun mudo biar gadi ataupun jando, hati dan tatak kasih lena. Jodoh di tangan nang kuasa. Dia tua jo muda, dia gadis jo janda, kalau lah jodoh pindah ke mano. Dia tua jo muda, dia gadis jo janda, kalau lah jodoh pindah ke mano. Indah den kamanya sa, indah den kamau pe, hati den kanai kabaju. Walau bacinto jolong kasianan alun sampai baranak surang jadikan duo. Walau bacinto jolong kasianan alun sampai baranak surang jadikan duo. Baranak surang jadikan duo. Bukan denaida maulah sambah untuk mudanan dan risaukan. Yang pangkok perak ayah mandai bahati rusuh, udah mama kaisa parolusuh. Yang pangkok perak ayah mandai bahati rusuh, udah mama kaisa parolusuh. Dia tua jo muda, dia gadis jo janda, kalaulah jodoh Pindah ke mano. dia tua jo muda, Dia gadis jo janda, kalaulah jodoh pindah ke mano. indah den kamau pe, indah den kamanya sa, hati den kanai kabaju. Walau bacinto jolong kasianan alun sampai baranak surang jadikan duo. Walau bacinto jolong kasianan alun sampai baranak surang jadikan duo. Bukan denaida maulah sambah untung udanan dan risaukan. Yang pangkok perang ayah mandai bahati rusuh, udah mama kaisa parolusuh. Yang pangkok perang ayah mandai bahati rusuh, udah mama kaisa parolusuh. Dia tua jo muda, dia gadis jo janda, kalaulah jodoh Pindah ke mano. dia tua jo muda, dia gadis jo janda, kalaulah jodoh Pindah ke mano. Piak. Sangajo aden datang kamari gadang mungkasui nan bajalang nak mengecek bamuko-muko. Apa niat sengaja mama? Sampaikan malah kini-kini. Nak sanang puluh hati ambo. Macam kau. Adapun yang keditanyaan, iaitu bukan kau kawalah kawin. Sampai mendapat anak ciek inilah jando kecil orang. Bukan baik itu, Lena? Ba itu mama tanyakan. Tiok tanya bukan nak jawab.
Tapi Mamak kanlah tahu jawabannya. Apa guna batanya tahu? Tanya dan yang kita jawab. Batu ah. Hmm. Sebagaimana Mamak ketahui orang kulit yang menyaksikan. Memang iyo, kami lah berpisah 7 tahun. Kalau itu ceritanya sumbanglah mana pemandangan kemencaliak kabau kepala no. Senjang. Apa mau kasih Mamak? Kaulah paham kasih dan. Ketahuilah. Mangko si Herman dan minta pulang adalah untuk dikabek ditunangkan pulang ke bako kanak kami. Iyo juga di terangke subang sekolah diman kelas 2. Kalau dicaliak surang-surang tapek bak bunyi buah pantun. Si kua balam dan si kua nuri samo sesangka keduanya. Surang bujang dan surang gadis samo rancak keduanya. Ba pemenangan kau pia? Syukurlah. Mudah-mudahan Putiak Sukiro jadi buah. Mbak hanya putiak ka jadi buah kunun. Kalau orang barundo di bawahnya menjuruak mengundak-undak mahoyak petang pagi. Sia orang nan Mamak sangko. Kau. Padoso Mamak menuduh ambo. Mungkin awak kurang pareso. Rancak disudi disiasi. Nak tentu ujung pangkanyo. Apa ramuan yang kau lapeh? Kaji apa yang kau pakai mangko anak dan kecilok pandang padi salibu nanya tuai? Maaf. Kok awak lai orang are? Tunggulah anau Mamak cemu. Tanyo kasih gay nan tetangga. Ternyata anau mencari si gay. Dek lama rayu tukang ganduh ameh batuka di suaso mau pe intan paramato. Kaulah pangkawalannya. Macam iku Mamak. Sebenarnya rumit di ambo ke membantah. Tapi dek Mamak sumbarang tuduh. Nan bak manuhu ate pari. Nyato ko ambo palimbahan. Urang mahalau saruk sajo. Kabah aju. Kini malah ambo tarangkan. Bah. Adapun antara ambo ju udah Herman. Urang bakawan sajak lamo. Dek biasa sirih baniak bayak. Pinang pun samo-samung kaswi. Mako, lah samo sayo kami baduo. Hendak menjalang kacarano. Tapi itu dulu, Mak. Kini bah. Sesudah sirih jadi sapah bakareh jual kacarano. Udah Hermanan menghendai. Mungkin saja. Tapi basabab anak dan ketarambau dah ulah pilati yang gerak layan dan jebatin kau lalukan. Demi Allah, demi Muhammad. Sio-sio Mamak menuduh. Itu fitnah. Dangakan Lena. Iko katu nampak ngabisan. Dan minta dan mohon gadang-gadang ampun jesambah meriangi. Tolong lapehkan si Herman dari kabeh baliakan pinang ke tempatnya. Tapi awas. Kok kajatuh jua titiak dari lantai dan di bawah tatap ke maimpo. Maka ingatlah. Ingat. Nan bungkuak pasti makan saruang dan kesumat salamongono. Tak lalu dan dilawi digurun ke nentajaan. Nah ancalia. Tunggu hari mainnya. bintang di langit.
ambo barangke. Pai dahulu dari udah. Kama. Antara. Baja si Peri. Tasarah kau tonyo puno. Ambo paham mu kasih silen. Tapi ketahuilah. Sange-ange orang badiang, ange juga orang tapanggang. Sedangkan yang tapanggang itu adalah ambo len. Si Herman dan mamaci tiang kamudi memilih arah jo pidoman. Andaknya dalam badai jetopan macam itu, pasti sia menyarah kanang kodo. Pasan usah dituruikan pitaruah usah diunikan. Lahir je batin kok batikai alamat binaso sama karam. Pahamilah itu dia. Maafkan ambo kok tadorong. Dah Herman. Apa? Kapatang ambo di sesobayang. Dicujai mimpi jorasian. Mimpi apa? Rasanya langit rata berpintu-pintu. Ambo melayang-layang surang. Melangkah di padang awan. Melenggang di salo bintang. Hanyui tarapuang di udara. Jauh. Jauh tak tantu muaronyo. Barangkali kok indak baduto tukang tanuang bagi cuah papean limau. Kata orang itu tanonyo. Nan diama tando kapacah. Nan di muka sui tando kasampai. Bukan dah, tapi apa Lena? Entahlah. Nampak-nampaknya leman takah keturun hujalabe gaknya ko. Iya. Ah, tu cari tu ah. Lah tabah gabak dulu. Ai kalau nyonya kau hujan ya, hujan salah ndak Pak. Awak kan tak garam. Garam yo indak. Tapi kok dia launya nagari ko de kalau do beko baru manggaram sawah leman dewa kadok tu. Mendoa selama. Untung-untung kok sekadar hujan saja kenapa? Larinanya. Dengke pulang dulu di sosohnya jalan beko. Jadi. Dem pulang deh. Jadi ini man. Ba, indak mukia kecek dan kepatang dole man. Iya. Di den taraso garaknya kalau bala ketibo tu. Lah tahu man. Tahu apa? Si Lena lah dibawa gal. Kok tak sampai niat di dunia, di akhirat kita sambung. Nanti kan ambo di padang mahsyar, saya simpan jalan ke Saripu. Selamat jalan, Lena. Selamat jalan. Lamun den
sampai mandi, kini baru tak jajan.